Oh, servus. Ja, do bin ich nochmol wege de Hiener. Pass uff. Pass uff, un zwar Obacht. Pass uff. Un zwar, pass uff. Wo sin se, die Hiener? Guck. Guck mol. Sin se, die Hiener. Un ich weiß net, ob ich's im letschte Video erwähnt hab. Un zwar, do hämmer do die Deer hiegemacht. Do, ach, die anner Deer do, mit de Deerschling do, guck mol. Des is jetzt viel einfacher. Des is jetzt ach viel einfacher, do fer nei zu geh. Guck mol, do sin die Klenne vum Seidehuhn. Do sin zwee. Do is des Seidehuhn. Wo is dann des dritte? Kleiner Viech. Ach, guck mol do. Siehscht des? Ja, des sin die zwee Zwergsundheimer do, guck mol. Die nemmen do grad ihr Sandbad, guck mol. Oh Jesus. Ja, wie gesagt, des eene Zwergsundheimer, des hot anscheinend Kalkbää. Leider. Des hab ich erscht die Woch geseh, ne? Do hämmer do Ballistol bestellt, Ballistol do. Des hab ich jetzt geschtern dem druf gemacht, des mach ich heit irgendwann ach nochmol. Weil des Viech, also des, wo do grad is, des do, also net die Speedy, sondern des annere Viech, des do links, des hot anscheinend Kalkbää. Un do tu ich jetzt immer so jeden Tag, so eemol am Tag, tu ich dem des Zeig do druf mache. Do, des Ballistol do un ja, gucke mer mol, hoffentlich werd's besser do. Awwer denne geht's gut so weit. Guck mol, do is de Meister. Do is de Meister Eder, siehscht? Oh Jesus, un zwar, Obacht, pass uff. Mir hän bei de Küke, wie gesagt, oh ja, guck mol, des sin die vum Seidehuhn, guck mol. Do is eens. Do, des is, glaab ich, e Mischung aus Seidehuhn. Des is e Seidehuhn wahrscheinlich. Des do. Wo sin die annere zwee? Do, des sin die annere, des sin die annere do vum annere Viech. Wart emol, ich hol mol was zu kahle, dass die kummen. Obacht, pass uff. Geh mer mol her. Hol mol do e paar Sunneblumekern. E paar Sunneblumekern, Obacht. Kumm mol her. Ah, do is noch eens do vum Seidehuhn, do zwee. Wo is dann des dritte? Ah, do kummt des dritte ach gerennt. Guck mol, die sin jetzt so 2 Woche alt. Also die zwee, die vum Seidehuhn, die drei, die sin jetzt so 2 Woche alt. Un die annere vum Orpington sin 3 Woche alt. Die sin e Woch älter. Guck mol, der Graue do, des is en Gockel. Anscheinend, guck mol, du Nillekäs. Ja, geh mol her, hm? Ja, geh mol her, guck mol, der hot, do siehscht schun de Kamm un alles, guck mol. Do, de Kamm, siehscht? Un die Kehllappe un alles. Guck mol, do siehscht's do, guck mol. Do die Kehllappe un de Kamm. Des, der Graue do, des is en Gockel. Anscheinend, un der annere hol mer ach, guck mol, der Weiße. Do, der Weiß, der annere, des Weiße. Des is ach en Gockel. Kumm her. Kumm her. Do, der. Also des. Der do. Ja, geh her. Do her. Ja, der is net so zahm do, awwer der do, des is ach en Gockel. Weil do siehscht ach schun de Kamm wachse, do siehscht. Un die Kehllappe, mol gucke. Oh, wart, kumm her. Ja, kee Angscht, hä? Siehscht? Do siehscht ach do schun de Kamm do wachse, guck. Un do die Kehllappe, un wenn du guckscht, do hinne, an de Fieß, do, wenn mer genau hieguckt, do, der Knubbel do, wo mer do sehe kann, an dem Bää. Do, bleib do, hm? Macht der nix. Ja, des sieht do ganz klää bissel do. Do fangt jetzt ach schun an, de Spann ach zu wachse do. Un des do, des is e Huhn. Des, wo jetzt aagedappt kummt, wo aagerennt, geloff kummt, des Klennere do, des is e Huhn. Zum Glick, also dem halt, hab ich jetzt halt, bleib do, ah, des is e Huhn, weil des hot ach, do siehscht, des hot ach viel dinnere Bää wie die annere zwee. Ah, die annere zwee sin anscheinend zwee Geckel do. Oh ja, komm, awwer gucke mer mol, ne? Guck mol, do kummt do der Graue do, der is zahm do, der graue Gockel. Gell, du Klenner? Ah jo. Ich will den Graue will ich behalte. Den Graue do. Des is wahrscheinlich e Mischung aus Amrock, ich vermut. E Mischung, weil ich hab dem e Amrock-Ei drunner gelegt, em Orpington. Ich denk, des is so e Mischung aus Amrock wahrscheinlich. Un, kä Ahnung, Sundheimer oder was, kä Ahnung. Also do steckt Amrock drin un do, des is Huhn. Das is e Huhn. Un der annere kleine Homo, das is ach en Gockel, der annere, der Weiße, der annere Weiße. Guck mol, un das do, das, wo do grad do is, das, wo grad nei geht do, das do, das Weiße do hinne, das Weiße, das links, wo jetzt links is, das is e Zwergsundheimer anscheinend, awwer leider, ich vermut, dass mer bei denne drei kleine Homos, do hämmer wahrscheinlich ach eener dabei, en Gockel. Ich vermut, es is das Viech, das Gstruppte do, weil das hot ach schun e bissel dickere Bää, siehscht du? Das hot ach e bissel dickere Bää wie die annere zwee. Un das un der graue kleine Homo, die gehn schun ab un zu uffenanner los do. Also, do vermut ich, oh ja, do hämmer wahrscheinlich drei Geckel dabei. Do hämmer wahrscheinlich drei. Do misse mer mol gucke. Also, mein Plan is, dass ich den graue Homo, wo is er? Oh, do is der Weiße, do hinne laaft, do rennt der Weiße rum, do hinne der Weiße. Ah, der is jetzt grad do. Un die rennen do draus rum do. Dass den graue, den will ich behalte. Den graue will ich behalte un de Tristan wahrscheinlich noch. Un dann kummt der anner Homo, do, der anner. Der Zwergsundheimer kummt dann weg dann. Oh, do rennt noch eens rum, kee Ahnung. Oh, das, ah, do unne. Das is, was is das? Das is er do, siehscht? Das is er do, der Weiße. Das is ach en Gockel, der Weiße do, siehscht? Der Weiße. Der Weiße, do siehscht ach do, siehscht? Siehscht ach schun de Kamm wachse do, siehscht? Un die Bää sin ach schun dicker un alles do, der Weiße do. Das is en Gockel. Weil, das is en Gockel, weil, wenn mer do genau hieguckt, do sieht mer ach, Achtung, ich weeß net, ob mer's erkenne kann, wenn er jetzt do laaft. Awwer die Bää sin ach dicker do, siehscht, wenn er do laaft. Un er hot ach jo schun Kamm. Do, der Weiße. Guck, wo er hielaaft. Oh, wacht, wo is der Kleine? Do siehscht. Do sieht mer's schun e bissel. Do, jetzt, do. De Kamm, siehscht, der wachst jetzt ach un die Kehllappe unne. Also das war der Weiße do mit denne dicke Bää, das is ach en Gockel wahrscheinlich un der Graue. Un das annere Weiße is e Huhn. Awwer ich hab die Vermutung, dass bei dem Seidehuhn is ach eener dabei. Un zwar, ah, ja, pass uff. Do, Achtung. Un zwar, ich weeß jetzt net welles. Ich glaab, des, wo ganz do hinne is, des do, wo der jetzt kummt. Ja, des is, glaab ich, ach eener. Weil der hot ach e bissel dickere Bää schun, der, wo jetzt do grad laaft. Der, ja, des is eener do, weil der hot ach dickere Bää wie die annere, guck. Un der kleine Homo, der kleine Homo un der Graue un der Weiße, die gehn schun uffenanner los do, ab un zu. Un do muss ich jetzt halt gucke. Awwer mein Plan is, den Graue will ich behalte. Den graue kleine Schund, wo is er? Wart emol. Pass uff, wo is er? Der Graue. Kee Ahnung, wo der widder rumrennt. Die rennen do immer do de ganze Dag im Garte rum. Die annere. Ja, wie gesaat, guck mol, Obacht. Pass uff. Wo sin se? Dann kenne mer mol gucke gehe. Ah, do sin se do, siehscht? Also mein Plan is, der Graue, des is jo ach, des is jo en Gockel. Un der Weiße do, des is der Gockel do, der, wo do laaft. Weil der hot ach dickere Bää, siehscht? Do, die Bää, die sin ach dicker do. Awwer mein Plan is, den graue kleine Homo. Ah ne, des is es Huhn jetzt do, wo do is wahrscheinlich. Un do hinne do, des is der Gockel. Des is der Gockel, wo do laaft, weil guck, weil siehscht, die Bää, die sin ach dicker do. Der hot ach dickere Bää wie des Huhn. Un der graue Homo, kee Ahnung, wo der jetzt widder rumrennt. Der Graue, ich weeß net, wo der is, awwer mein Plan is, den Graue will, do is er. Den Graue do, den will ich, der is ach en Gockel. Den will ich behalte, den Graue do, den will ich behalte. Un der Weiß, mol gucke, der Weiße, guck ich halt, entweder verkaaf ich en halt, wenn's net gut geht, guck ich, dass ich den loskrieg. Un mol gucke, vielleicht, also mein Plan is, den graue kleine Schund, wo is er? Do laaft er. Do hinne. Do is er, der Graue. Den will ich behalte, den Graue. Un der Tristan will ich behalte, weil der is es jo schun gewähnt mit mehrere Geckel do, weescht. Un dann kummt der annere Weiße. Der Weiße, also der, wo jetzt do is, der mit de dicke Bää, des is ach en Gockel do. Der Weiße, dann kummt der Weiße weg. Un der anner Homo vum Seidehuhn, wo ich eich ewe gezeigt hab. Do, der anner, oh, der, also, do sin se, wart emol. Was is denn des? Des is e Sundheimer do, des is e Sundheimer. Zwergsundheimer, awwer des is e Huhn. Un do, Der kleine Schundkopp, der kleine Schund is ach en Gockel do, weil der hat ach dickere Bää. Un die gehn schun uffenanner los, do die zwee, zum Beispiel do der Weiße, do is er, der Weiße, guck mol. Do der Weiße zum Beispiel, der Weiße un der annere kleine Schund do hinne. Der, wo jetzt grad do durchgeschluppt is, die gehn schun uffenanner los, do, un der Graue halt. Do muss ich jetzt gucke, also den Graue will ich uff jeden Fall behalte, wenn net, kummt der Weiße weg, do, der Weiße. Des is en Gockel do, der Weiße. Do. Weil do siehsch ach schun de Kamm wachse. Un de Graue is ach eener. Also de Weiße kummt dann weg un de anner klenne Homo vum Seidehuhn, ich glaab, des is er do, der do. Ja, des is er do, weil der hat ach schun dickere Bää, bissel, guck. Un ja, die kummen dann weg, also de Weiße un de anner klenne Homo. De annere klenne, der wo do is, des is ach en Gockel, des is de Gockel. Weil der hat ach dickere Bää. Also der kummt dann weg un de Weiße. Un de Weiße un dann den Graue behalt ich. Den klenne graue Schund un vielleicht kummt noch de anner Homo, de Meister Eder. De Zwergsundheimer kummt dann ach weg, dass ich nur de Tristan hab un, wo is er? Ah, do hinne is er jo. Do is er jo. Dass ich nur de Tristan hab un de graue klenne Homo. Dass ich nur de Tristan hab un de graue klenne Schund. Un der kummt dann weg, do, der klenne Schund do. Vielleicht, weil der fangt jetzt ach schun an, kummt immer un pickt em in die Hand nei un alles, gell, du klenner Homo. Also, jetzt tät mich net wundere, wenn der aggro werd, do, der klenne Schund do. Ja, kummsch noch durch, du klenner Homo. Do, der klenne Gockel do, des is ach en Gockel. Also der, do muss mer uffpasse, der kummt schun un pickt em in die Hand nei. Also es tät mich net wundere, wann der aggro werd. Gut, dann kummt der eh weg. Muss ich awwer noch, vielleicht, do wart ich mol noch en Monat ab, wie es sich entwickelt. Un dann kummen se eh, guck mol, ach, guck mol, egal. Un ja, wie gesagt, also den Graue will ich behalte. Un der klenne Schundkopp, ah, do is es Huhn, guck. Des is es Huhn. Des is es Huhn, weil des hot ach dinnere Bää, siehscht, do, des hot ach dinnere Bää, siehscht. Des is es Huhn. Kä Ahnung, wo der Graue widder rumpeest. Do hinne is er, glaab ich. Ja, do is er. Do hinne, do in de Streicher, do hinne. Do is er, do, siehscht? Jetzt sieht mer jetzt net. Ja, Kurwa. Kurwa, do is er. Siehscht do, de graue klenne Homo, des is ach en Gockel. Un den will ich behalte do, weil der is zahm do. Wie gesagt, do kummt der weiße Homo, do is er. Do is er, der Weiße, weil do, der putzt sich grad, weil der, des is ach en Gockel do. Weil der ach dickere Bää hot. Wie der Graue, guck. Also der Weiße kummt dann weg, der Weiße. Un dann noch der annere klenne Homo vum Seidehuhn. Vielleicht. Un de Meister Eder. Also, dass ich nur de Tristan hab un den graue klenne Schund. Un de graue Schund. De Tristan un de Graue, die will ich behalte. Weil der Graue, der is ach richtig zahm, der Graue. Un der annere Homo. Ah, was is denn des? Ah, nee, des is es Huhn do. Wo is de Gockel? Do hinne. Do hinne laaft er rum, do, des is de Gockel. Weil der dickere Bää hot, siehscht, do kummt er ach gerennt. Awwer weil der Homo, der fangt schun an, ab un zu, do geht er schun uff em los, dann pickt em in die Hand nei, gell, du klenner Homo. Un des will ich jo net. Muss ich awwer mol abwarte, wie es sich entwickelt. Awwer wie gesagt, den Graue, wo is er? Wo is denn de Graue? Wart emol. Wie gesagt, also den Graue will ich behalte. Un dann kummt halt, de Graue will ich behalte. Oh, guck mol, do kummen se gerennt. Dann kummt de Meister Eder kummt weg do, de Meister Eder kummt uff de Hackklotz, dann kummt der halt uff de Hackklotz. Un de Weiße, do hinne, de Weiße. Do, de Weiße do. Kummt dann ach weg, de Weiße. Un de Weiße un dann vielleicht noch vum Seidehuhn. Wo sin die Küke vum Seidehuhn? Oh, wart. Geh mol. Wart emol. Wo sin se denn? Rennen die ach draus rum? Ich weiß es net. Wart emol, ich hol was. Do, ich hol mol Futter do. Do irgendwas, do Mehlwärm oder was oder do. Sonneblummekerne. Weil dann will ich den annere Schund, will ich nämlich do her. Wart emol. Pass uff. Do kummen se, die vum Seidehuhn. Achtung. Do is de Graue, den will ich behalte. Den Graue do, den will ich behalte do. Guck mol do. Oh, wart, kummen se gerennt, guck mol. Kummen se all. Kummen se all gerennt, guck mol. Jetzt kann ich's eich zeige. Des, wo do, oh, der, wo do rennt, der do, des is ach en Gockel wahrscheinlich, weil der is, do sieht mer's e bissel, der hot, oh, guck mol, der werd schun aggro do. Der kleine Schund do, wo do rennt, do hinne do, guck, siehscht, die Bää, die sin ach viel dicker ach. Also ich denk, der do, das is, wo do grad ums Eck geloff is, das is en Gockel. Das is ach en Gockel do hinne, der, wo jetzt do laaft. Das is ach ener, weil der fangt schon an, do gege den Graue zu gehe do. Un wie gesagt, der kummt dann weg, dann kummen die halt weg, dann guck ich, dann behalt ich de Graue do, den Graue, komm her. Do her. Der is zahm do, guck. Der frisst aus der Hand un alles. Un den kannsch ach nemme do. Guck mol. Also den Graue, den behalt ich do, den Graue. Den Graue do, gell? Komm her. Do, komm her, hm? Guck mol, der is zahm do, guck mol. Also den Graue behalt ich. Dann de Tris un de Tristan. Un gut, do de Meister Eder un die annere zwee. Do hinne, de Weiße. Do mit de dicke Bää, das is ach en Gockel, der Weiße. Un der annere klenne Homo, ich glaab, un do hinne der annere Homo. Das is der Weiße. Un der do, wo do jetzt agerennt kummt, do. Der, siehsch, der hat ach dickere Bää, das is wahrscheinlich ach ener do. Die zwee kummen dann weg do, die zwee. Un de Meister Eder. Un dann, dass ich nur de Tristan un den graue klenne Homo, de graue Gockel, dass ich die zwee behalt. Un die annere kummen dann weg, gucke mer mol. Weil das kannsch net mache do. Awwer das sehn mer dann, wenn's soweit is. Also, ich denk, das braucht noch en Monat, denk ich, oder so, annerthalb Monat noch, bis die ausgewachse sin do. Dann gucke mer also den Graue, den klenne Homo, den will ich behalte. Den will ich behalte un de Tristan do. Un dann do de Meister Eder un de anner Homo, wo is er do hinne? Do hinne, das is er doch do, ah jo. Oder is das es Hinkel? Ich weiß es net. Also wie gesagt, ah nee, das is de Gockel. Also der Weiße, do der Weiße mit de dicke Bää, das is ach en Gockel. Un der kummt ach weg do. Un der annere klenne Homo vum Seidehuhn. Ich weiß jetzt net, weller das is. Ob mer das vun der Entfernung, ob mer das erkenne kann. Ah doch, do, der Klenne do, wo do jetzt grad laaft. Weil der hat ach dickere Bää, der, wo do ganz rechts is grad, ganz rechts, do hinnerm Poschte. Der hat ach dickere Bää, also ich denk, das is ach en Gockel. Die kummen dann weg, Junge. Fertig. Dann, dass ich nur de Tristan hab un de graue Gockel, den graue do. Weil de graue, der is richtig zahm do. Un die annere kummen dann weg, fertig. Do wart ich awwer noch, bis die annere noch bissel greeßer sin. Un de Meister Eder kummt dann ach weg. Dass ich nur de Tristan hab un de graue Gockel. Guck mol, do is noch eens. Do, das hockt im Nescht, siehscht? Oh Jesus. Wie? Jo. Brutal. Ja, das war's mol widder. Das wollt ich eich noch kurzes Update gewwe. Also do hab ich jetzt anscheinend drei Geckel do rumrenne bei denne Homos. Awwer die kummen all, also bis uff eener, kummen se weg all. Dass ich nur de Trist un ach der do, de Meister Eder, kummt dann ach uff de Hackklotz oder verkaaf ich en, dass ich nur den Graue hab do, do is er, de Graue. Das is ach en Gockel. Dass ich nur de Graue hab un de Tristan. Un die annere kummen dann weg, gucke mer awwer mol. Dann. Wie gesagt, weil der Graue, das, un do, das is der Weiße. Do, das is ach en Gockel, der Weiße. Der Weiße. Un do sin doch die drei Klenne. Un ich bin mer net sicher, des do is ach en Gockel, der Gstruppte do. Des is ach en Gockel, der Gstruppte. Is ach eener wahrscheinlich, weil der hat ach dickere Bää. Un der geht schun uff de Graue los, der fangt jetzt ach schun an, uff de Graue loszugehe. Der kummt dann ach weg do, der klenne Homo. Gucke mer, wenn se halt ausgewachse sin, so halb gewachse oder so halt fascht ausgewachse, dann kummen se weg. Fertig. Awwer wie gesagt, jo, wie? Huhn. Oder is es, ja, das is es Huhn do. Das is es Huhn. Siehscht, das siehscht ach vun de Form her. Das is de Gockel. Do mit de dicke Bää. Un das is es Huhn, siehscht? Awwer wie gesagt, do gucke mer dann awwer, wenn's soweit is. Ich denk, das dauert awwer noch en Monat, denk ich. Awwer wie gesagt, so is mein Plan. Dass ich dann de Tristan hab un den graue Gockel. Dass ich do de graue do, dass ich den behalt, de graue un de Tristan. Un die annere kummen all weg dann. Also die annere, also der annere Homo do, der Weiße do, do is er, der Weiße. Un der do, das is ach en Gockel, der Gstruppte do, mit de dicke Bää, das is ach en Gockel do, weil der geht ach schun do uff die annere los. Uff die annere zwee, awwer der fangt ach schun an. Awwer die annere, die sin, zum Glick, do hab ich Glick, also das sin Hiener anscheinend, die annere zwee do. Oder die annere drei, sage mer mol. Also hab ich Glick, also drei Geckel un drei Hiener. Zum Glick, also besser hätt's net laafe kinne, do hab ich Glick ghat. Awwer wie gesagt, die kummen dann weg, do guck ich, do behalt ich eener vun de Junge, behalt ich dann, den Graue behalt ich. Un do kummen die annere weg dann un, wenn's soweit is, irgendwann, un de Meister Eder kummt ach weg. dann uff de Hackklotz, dass ich dann nur de Tristan hab un de graue Gockel. Wie gesagt, ja. Ja, das is de Gockel do, der Gstruppte do. Der, wo jetzt do nei gedappt is, der mit de Butti-Bää, die sin ach so dick, do ach so orange. Das is der Gstruppte, das is de Gockel vum Seidehuhn do. Weil der fangt jetzt ach schun an, der klenne Schund do hinne. Der fangt jetzt ach schun an, wo er gege die annere zwee geht do. Der fangt jetzt ach schun an. Wie gesagt, die kummen dann weg un den Graue behalt ich. Wahrscheinlich de Graue behalt ich dann, den Graue un de Tristan. Mol gucke. Awwer des sehn mer dann alles, wenn's so weit is, ne? Ich denk in so, do muss ich awwer wahrscheinlich noch en Monat warte. Awwer des sehn mer alles, wann's so weit is dann, ne? Awwer der Graue, der is brutal, mei Liewer. Der is richtig zahm. Der is brutal. Den, deshalb will ich en ach behalte, weil der so zahm is, der Graue do. Guck mol, des is noch des un lecht sei Ei. Ja, hopp, des war's mol widder, ne? Kurzes Update do zu de Hiener. Hopp, denne geht's halt gut, ne? Hopp. Ich gucke mol, vielleicht kummt noch mol ens. Oder wenn net, ja, do gucke mer. Wie gesagt, ich bericht eich awwer dann, wenn's so weit is. Awwer des dauert noch, denk ich, en Monat, bis es so weit is, bis die einigermaße ausgewachse sin do un, jo. Guck mol, un des, wo do is, des is e Huhn. Des is ach vum Seidehuhn. Des is e Zwergsundheimer anscheinend do. Des is e Hinkel do. Awwer wie gesagt, do gucke mer dann awwer, wie des so is. Do bericht ich dann, kummt dann nochmol e Video in so em Monat vielleicht. Gucke mer mol, ne? Hopp, alle, denne geht's halt gut, ne? Hopp. Servus.